Mancing belut dulu bro, mancing ikan gak dapat, nggak pernah ada sentuhan. Coba peruntungan mancing belut dulu. Masang cacing. Cek dulu bro. Belut kayaknya bro. Gak mau makan bro, cari yang lain. Makan bro. Lepas. Satu poin bro, lumayan. Di nyari cacing cuma dapat 2 cacing. Nah, semoga aja 2 cacing ini habis dimakan belut, bukan habis dibuang.
mancing belut dapat 1 biji, kita rilis saja bro. Hasil akhir dirilis cuma 1.